Mae Asesiadau Digidol yn wasanaeth ar-lein newydd, sydd ar nod o wella cyfathrebu rhyngoch chi a'r tîm Hywel Dda sy'n gyfrifol am eich gofal. Mae'r Asesiad Digidol yn rhoi mynediad i chi i PROMs, mesurau, canlyniadau a adroddir gan gleifion, lle gallwch ddisgrifio eich symptomau ac ansawdd eich bywyd. Dibyn yr Asesiad Digidol yw gwneud y mwyaf o amser eich apwyntiad, cael sgwrs ddwyffordd gyda'ch gweithio'r gofal iechyd, gwella eich llesiant, eich canlyniadau a'ch adferiad, ac olrhain datblygiad eich cyflwr. Anfonir yr Asesiad Digidol atoch drwy e-bost neu rhif ffôn symudol a nodir ar eich cofnod iechyd. Gwnewch yn siŵr bod y manylion yn gywir. Os na allwch lenwi'r asesiad yn ddigidol, mae dewisiadau eraill ar gael. Cysylltwch â'ch gweithio'r gofal iechyd proffesiynol i wybod mwy. Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda yn cefnogi i gyflawni canolbarth a gorllewin Cymru iachach.